ត្រង់កន្លែងនេះដើម្បីជួយកាត់បន្ថយនៅទំហំ
ในการปรับปรับแต่เลือกการที่ Microsoft Access ยื่นไอ้พวกการกำหนดจำนวนบ่า maximum ในการปรับปรับแต่เลือกฟีนมวยมวยแต่ตามจำนวนได้ยื่นตระการอุติห์ตรองที่ชื่อ name นี่ที่ตัวเติร์ดชั่วโมงระบบลูกครูหรือก็ชั่วโมงฟีลที่ student name กระดอยบ่ายื่นเหมือนได้ในชั่วโมงนั้นดอ560ปีเอ็มเนสสมทบ560จะได้เติร์ดเอ็มเนสตัวซ้อนะบ่ายจึงยื่นไอ้กำหนดตรง50ตัวซ้อนที่บ้านไหนบ่ายจึงยื่นโจทย์ใน design ไปอยู่ไว้มั้ยเอาตรองกลายสอบเทคนิคยังไอ้กำหนดตำ50ตัวสอบ50ตัวสอบมีในท่า field teacher name เนี่ยได้มีประเภทตัวในจีสอบเทคนิคคือ VC space memory ใต้50จะได้เท่าเตะวิมันซีหรือฮอตออฟปีโดย55ดึงมันเตะโดยฉะนั้นวิจูดบังการหรือก็ช่วยจุ่มนั้น space memory หรือบังการที่ยังเอาตรองชูเซ็งเซ็งที่ดูจีเพจไอ้เจ้าก็ยังไอ้ทุกการกำหนดบานนั้นยังกำหนดปีโดย55เพจมีตะบูนรามาสอนที่ยังไอ้ดักดอกหรือก็ผมไว้หรือก็ปรามยังก็บานนั้นนะบ่าเฮ้ยกลายน้ำเส้นทิศก็ยังไอ้พวกการกำหนดปานดูทีเดียวยังกลายน้ำยังจ้องกำหนดประมาณยังกำหนดปานนั้นตอนนี้ยังปนใต้ประสันจีฟีลคลาได้อุติห์ใส่ท้ายเนี่ยยังเตรียมการปราบปรามตัวซอลลูปีปีโดยหาสุพรรณตัวซอลยังไอ้โยปันนั้นกับบ้านที่สอบที่กับบ้านหรือก็ยังไอ้พวกโดวิทย์จีลองทิ้งบ่าลองทิ้งมีในท้ายอัดกำหนดเลยนะคือจะร้านจีปีโดยหาสุพรรณตัวซอลปนใต้ประสันจียังอัดเตรียมการได้ยังเตรียมการอุติห์ยังเตรียมการไปโจ้ใส่ท้ายแต่ขาดไอ้ดีบางยังไปโจลได้คคือมีในท้ายยังอาจจะการกำหนดตรมบูนตอบอสอตัวอุติฮอคัดที่ตัวเติมได้เซอต่อห้าสับอสอยังอาจกำหนดตรมห้าสับอสอได้บางจังการได้ยังกำหนดและกันนะตรองฟีลไซน์หนึ่งน้องฟีลในมวยในมวยหนึ่งน้องแถบบอร์ดบางยังเนี่ยคือไปช่วยเวอร์ไออักเซสบางยังเพื่อได้ยังปราวยูเติมไปโจลตัวในจานเติมคือสแตรสแตรนั่นคือเนื้อเวียเซอร์ซีสเปชจานดูชนะผู้อ่อยประปอนยังดำเนินการบานเลื่อนออกเซอร์เกะบ่าตัวฉันได้ยังบนต่อตัวฟีลปรับปรุงมือที่คือ format บ่า format นี่คือวิมีนจานสอบทิศกับมีนในขนมภายใน date and time กับมีนฉันการกำหนด format นี่ก็อาศัยตัวเลือกการกำหนดตัวเลือกประเภทตัวเลือกสิ่งที่ได้อุติห์ format ในขนมสอบทิศมีในท่าคือจะการกำหนดตุ่มรุ้งแต่ต้องจะนั่งอ่ะสอในขนมฟีลแต่มีนประเภทตัวเลือกจะสอบทิศอ่ะไปยังได้ตรองกับหลาย date and time ฉัน format ใน date and time นี่คือการสำหรับกำหนดตุ่มรุ้งง่ายแค่บ่าง่ายคายชั้นนำตายังจำมันตุ่มดวงมือแน่คือกิ่งหมดเลยผมแม่ให้ไปยังดักตรงอูอลีอบชิกไอหนึ่งอับเมียนผมแม่บ่าให้ไปยังดักตรงหลายไฮเฟอร์ทิกหรือก็ไฮเฟอร์ลิงก็ก็เมียนผมแม่แต่ช่างผมแม่นั่นคือจะการกำหนดตุ่มดวงจะเลิกประเภทตัวไหนจะไฮเฟอร์ทิกจริงๆอาทัชเมนต์ก็โดยขี้ได้บ่าแต่อาทัชเมนต์คือจะตัวเต่าอับเมียนผมแม่เลยบ่าโดยเช่นนี้การกำหนดตัวเลิกฟีลประเภทใดจีผมแม่เนี่ยคือก็เวียข้อคลายเคลียร์ตัวตามประเภทตัวไหนได้อุติห์บอสันจึงขยมได้ตรองหลายฟิลจีที่เชื่อแนมสอบทิศบาสอบทิศตรองประมาณนี้คือมีในท้ายยังกับน็อตแต่ต้องจะนึงตัวสอบตายังไปโจอ่ะสอบนึกน้องเนี่ยเราจึงโดมาตรงตรงไปอยู่สันบานี่คือจีตัวสอบได้มีนึกน้องที่เชื่อแนมบาจังตัวสอบนี้เรายังจังบานไปจังบานที่สอบทุ่มถึงอ้อสอบตู้ถึงอ้อหรือก็จังบานโฟหรือจังบานไอ้ยังไอ้กับน็อตตรองหลายประมาณนึงบานบานจังยังโจมาการดีไซน์ไปอยู่มาอุติห์ตรองกับหลายteacher name เนี่ยยิ่งจังเอาอ่ะซอได้ยังเป็นโจ้ในขนม teacher name นั่นถึงอ๋อคือเวียบังฮันจริงจริงอ่ะซอทำเหมือนอ๋อบางจริงยังดักมาเลยจังตอนหลังซอทำยังมาหายยังโย่คอสเซอร์ยังดักตอนหลังจู่ผมมาบ่าวิธีสร้างขนมแกงกับน็อตอ่ะซอยังตัวจี๋ซอทำเหมือนอ๋อคือยังก็ดักสัญญาทุ่มบ่าสัญญาทุ่มจริงจะให้แอดบ่าสัญญาทุ่มจริงมีในทัวร์วิทุ่มแอดนั่งดมนางอ๋อซอได้มีในขนม field teacher name บ่าโดยเฉพาะยังทัวร์แกงแต่เหมือนยังเซว่าหายยังมาไปอยู่บ่าจุดเลือกหลังไปอยู่มั้งยังมาเมื่อเนี่ยก็เนี้ยเฟียแต่งไลน์ได้มีในขนมที่เชิญแอมคืออัศวธรรมจังหวะไอ้บอลเนี่ยตอนนี้จังหวะตัวเจียอัศวตู้ไปยังดัชนีตู้ให้แอดบ่าให้ยังอยู่มั้งเซลบ่านี่คือเจียอัศวตู้โอเคบ่าให้ไปยังจังหวะตัวเจียปัวกระห้องยังไอ้ดัชแอดให้ยังน่ะแรดเนาะบ่าบ่านี่คือระเบียบในการกำหนดตัวปัวให้ยังอยู่ yesบางจังหวัดจังหวัดกระหอบบางจิตุเตอร์สำหรับการที่แม็กซ์อัพไซส์สิริทุ่มไปนี่คือยังมันกลัวกับน็อตฟอร์มาร์ตไอจามไปได้ปิดรูนในน้องเทปโบนี่คือยังไอกับน็อตตามอย่างโฮมไฮมินโฟร์มินฟอนมินไอยังจังโดฟอนไอจูนังไอยังไอทัวร์การกับน็อตบ้านบางยังไอโดโฟร์ยังเต้าที่หอบโฟร์คิวก็เนี้ยโฟร์คิวหรือก็โฟร์ไอมวยยังเต้าหรือก็ฟอนไอมวยยังเต้าคือน้องโดฟอนอะก็เนี้ยบางยังไอโดโฟร์บ้านจิตุเตอร์ยิ่งจังเป็นเจ้าท่าเทปบอลจีออบจิตมุ้ยแต่มีนาทีสำหรับทุกการตกในต้นอันนี้
và được nhé cả tóc tai lên một lên po được gọi thua so thua mà so tôi nên cứ bị ọt sầm khán tới nơi không table và sân chỉ dân trong tóc tai ở sọt sa đấy cứ chỉ tôi tới kê nên tóc tai tạm dạng merin mùi tiết form form cứ chia tùm rống để cầm chia kê prà table còn tài chia và cần lại sầm rạp với ca tục tên ở này để được nhé vì ọt sầm khán tại dân trời thua ca cũng nọt po tệ giang na cái đói nếu không mê đi nick nhung còn để trong ao chuối ông pi ca còn nọ của ma từ lớn tua sọ hỏi bị ấp chia sầm khán tết mà gặp thầy bồi và phần thầy trong phô mai này ở đây đại sầm khán cứ nơi trong lại đại đền thám và đại đền thám này cứ chia lại riêng cùng nọ cùng ngày khai u ti hồ dù máu nông đi dân miền ngày khai và u ti hồ còn lại đại đã bơi này ngày khai còn u ti hồ cả khai đọc phí và ngày thì phạm buôn và chứ nào mà còn bộ rồi bài cốt ưu tiên hoàn chấn và bê đại dương bởi chỗ tức cư vi ọc và hai như thế cư vi bằng hai trong bộ ngày hai thông tác cư lên sọt và ca đại dương bởi chỗ chứ cư bị bạn mời đấy còn tác nhưng mà chạm tính là cam bình cho tình lý nơi không có thể tình lý ngày khác không cầm thì mẹ cái sốt áp xe của đôi chị Excel đấy cư kì bởi chỗ khai ngay chứ nào kì bởi chỗ khai hai bởi chỗ ngay bởi chỗ chứ nào ở bởi chỗ ngày một đấy ná chạm chứng cả lại đi bởi xin chị nạ mơ thông đá để có ở sơ chê ở rưu ở gọi bán ọt bán vô bị cơ buôn cùng tớ cứ còn ăn ngay thì đọc đi khác muốn qua bộ đội bạc cốt ạ mình chẳng bạn chẳng có toàn tâm tới đấy lại nick từ nhạc hay đọc đi ngay tìm muốn qua bộ đội bạc cốt tôi chỉ nên bằng cam phim ngay xưa là cái mới cứ dừng ai pra ở khái chị ạ sổ và được chắc dừng ai cứ càng cầm nọt bán từ lời phần này design ví dụ mà hơi dừng đạp mà dừng tròn lại một phần này chỉ ngày khái để over nó đạp lại nữa lại nick của bán lại nick của bạn đôi đẹp như thế đấy và bắt đầu mà tiết trong lại format này cứ dương dùng mai dương đã trong lại nó hay dương chập đam cầm nọt cầm rồi dương cầm nọt đôi nơi trong Excel đấy và ngày cầm nạng đờ sọ đi hai cầm nạng đờ sọ ấm cho năm cầm nạng đờ sọ vài bờ sân dương bị chỗ à so của thì họ ngày đi mà đón mình hai việc bằng hai lấy đi tùng đi bị đón có việc bằng hai chỉ lấy đi tùng bây giờ bằng hai đi bây đó mình hai việc bằng hai chia ngày chỉ à so được mình phần ta chỉ tu tới ngày khi bằng hai chỉ lên chân dân đặt đi bị đón chẳng có lý dân vi nông ở dân bộ châu tên này mấy dân bộ châu viết chia dân bộ châu khác ngay cho nằm phần thay bởi dân trong ở việc bằng hai chia ngay muốn dân lại đi môn màu lớn cũng có ai cũng ai con cho buộc cho bò nhưng nặng hai môn sân chọn đấy âm bị đó mình chinh chỉ lê vi tùng tay bởi nhưng lại bây đó chinh chỉ khai à so bây tùng à so cạt và slack các bạn rưu cơ này tao nên trong đặt thùng rốn chỉ độ các bạn mùi nè các bạn sẽ đưa trong nồi chật đấy đi đi độ vài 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 buồn đó mình nên nắm chinh buồn độ chứng nhận ở thêm mơ tỏ niệm ví dụ và yes nó thế khái ngay chứ nằm khái ngay chứ nằm ưu tiên hồ mùi tiệt và dân trực nhóm trong ai bằng hai chữ ngày một đi bánh slash bánh của bán độ của bán âm bấy đó được có âm buôn đồ máu slash và vái buôn đồ âm buôn đồ mới hai bằng hai hai bình và dân bị dụ máu yes bạn chẳng cần ai trên trung trung chết là tóc như tôi bởi chui cho nâng đấy bạn chẳng mình hàng ngày khái cho nằm con tay dân mơ con nó cứ dân bị chỗ máu cứ khái ngay cho nằm con tay con nít bằng hai ngày khái cho nằm và chứng hai đi cứ chính trẻ so bênh để dân bàn cũng nó âm buồn đồ và hai bà sân dân trong ban ngày chia so tiết con này đọc nhà tạm bàn ấy nhưng đã đi bây đồ máu hồi dân trong ban ngày chỉ đây chúng mùi kia cái biên máu đọc lý đi bị đòn thiệt và tâm rốn nít cứ bây dân bị dụ máu và yes dân bị thông máu để sao bị quên và nít cứ tầm đồng bình đàm đồn Tuesday ngày thì vùng 4 December và qua một đợt bài cột và nít cứ chia được biết này ca cầm nọt rộp hết tên ấy và chia đẹp đợt bớt và đẹp đến thám tên lơ tầm đồng format và nhưng cái thang đẹp đọc này nâng ảnh chỗ hay chỗ lạ và đọc này nè và lần nít dân mình to chỉ mùi nâng phía bộ thịnh mùi tiết cứ input mạng input mạng nít cứ chia phía bộ thịnh mùi đại dân pra xâm rạp thua ca cầm nọt nơi tầm đồng này ca bình cho tên này và tùm rống này ca bình cho tên này vì mình lại cả nạ đôi format đấy phần tay format cứ dân cầm nọt tùm rống tên này dân chọn ở việc bằng hai bài ná cứ dân cầm nọt tùm rống viết được năng format phần tay input này và input mạng này cứ dân pra sử dụng cầm nọt tùm rống này ca bình cho tên này chẳng về để dân bình cho tên này cứ viết được bằng hai tùm rống sạp ưu tiên hoa lịch tùa sạp chẳng vì mình tùm rống lịch tùa sạp sạp ở dân trở rơi họ ngày khai chẳng vì mình tùm rống ngày khai sạp ở dân trở rơi và chứ là bây cảnh cho bác dương tầm mơ đọc liệt chẳng nhóm xa là bọn từ lời lãnh phố nằm bơ ở nhà đọc niềm mơ và phố nằm bơ dựng đã lên nâng máu vì chỉ bộ phê tên này dựa sọt thịt nế chẳng nhóm đã trọng lại input mát bằng tỏ máu cư cư nông niệm cư dựng ai chơi tùm rung đi cả bình cho tên này và cái lãi ní cư dựng ai thua ca chơi rơ sạp tại mà đó chẳng nhìn chạy lãi ní chạy bộ tông chết tầm bây xeo sánh và cư dựng ai thua ca chơi rơ sạp tại mà đó rứa cơ dựng ai cầm nọt đi phút ai cầm bà này
ឧទាហរណ៍ត្រង់កន្លែងហ្វូនណាំបឺនេះបាទអញ្ចឹងដោយសារតែកន្លែងនេះខ្ញុំជ្រើសរើសហ្វូនណាំបឺជាឧទាហរណ៍អញ្ចឹងយើងរើសវាជាប្រភេទហ្វូនណាំបឺមានន័យថាយើងចង់កំណត់ទម្រង់លេខទូរស័ព្ទនៅលើហ្វីលហ្វូនមួយហ្នឹងបាទអញ្ចឹងជាទម្រង់បែបនេះបាទអញ្ចឹងយើងដាក់មកបាទបន្ទាប់មកគឺនៅក្នុងនេះគឺចន្លោះនេះយើងចង់ដាក់សញ្ញាដកឬក៏អត់ឬក៏ដាក់សញ្ញាអីក៏ដាក់ទៅបាទអញ្ចឹងយើងយក ຈຶ່ງຍັງບໍ່ອັດດັ່ງນີ້ນະບາດຈຶ່ງຍັງນາກະດາຍັງໂຍມມືນາກະບານະອັດໃດເດບາດຈຶ່ງຍັງໂຍມນີ້ບາດຫຍັງຈຶ່ງຍັງບາດກຳນົດຕໍາລົງຮູ້ຫາຍລະນີ້ຍັງຈັບດໍາວິວຫາຍວິຕິມທີ່ຍັງເຊວບາດຈຸດເຊວມາ yes បាទអញ្ចឹងឡើងនេះគឺលេខ 3 ខ្ទង់0965 បាទមានន័យថាកណៈយើងកំណត់បែបនេះគឺវាទាមទារយើងបញ្ចូលឲ្យគ្រប់តែម្ដងយ៉ាងណាក៏ដោយក៏យើងអាចកំណត់វាបានកែប្រែវាបានដែរអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាត្រូវចូលមកកាន់ ក្រៅពីតម្រងស្រាប់ក៏យើងអាចធ្វើការកំណត់តម្រងដោយខ្លួនឯងបានដែរបាទអញ្ចឹងលុបវាចោលមកយើងត្រូវការកំណត់តម្រងខ្លួនឯងដាក់0 3 ដងមានន័យថាយើងវាយលេខពី បាទដូច្នេះកន្លែងនេះគឺយើងអត់ដាក់ទេយើងលុបវាចោលចោលមួយណាកន្លែងលុបចោលមួយមានយើងបញ្ចូលបានតែ6ខ្ទង់ចង់បញ្ចូលអំពើខ្ទង់ក៏មិនបានដែរហេតុអីយើងដឹងហើយទូរស័ព្ទយើងរងហើយត្រូវការខ្លះលេខខ្លះ6ខ្ទង់លេខខ្លះ7ខ្ទង់អញ្ចឹងយើងត្រូវឲ្យវាបត់បែនដើម្បីវាបត់បែនអ្នកនរគ្នាត្រូវកន្លែងនេះ 3 ចឹងយើងសែលរបងបញ្ចូលអញ្ចឹងវាមានតម្រងម្នាក់មានអត់មានមួយចោលណាយើងកំណត់មិញណាបាទអញ្ចឹងសូន្យកៅ6ចឹងទៅ4 3 3 1ទៅបាទខ្ញុំចាក់ចេញបាទណាបាទយើងចង់បញ្ចូលប្រមូលខ្ទង់ក៏បានបើខ្ទង់ក៏បានសូន្យកៅ6បាទអំពើខ្ទង់ក៏បានដែរឃើញណាបាទនេះគឺរបៀបនៃការកំណត់ទៅលើប្រភេទតន័យជាtext នៃ ហើយដែលយើងបានកំណត់ដោយ format អញ្ចឹង format វាចេញតម្រងថ្ងៃខែឆ្នាំហើយដែលខែយើងចេញជាអក្សរ3ខ្ទង់បាទអញ្ចឹងយើងកំណត់input mask មានន័យថាម៉េចគឺយើងត្រូវការវាចេញតម្រងឲ្យយើងបញ្ចូលដូចយ៉ាងនេះអញ្ចឹងនេះវាមានតម្រងបញ្ចូលអញ្ចឹងចង់បានតម្រងបញ្ចូលណាដើម្បីយើងបានតម្រងបញ្ចូលយើងចុចទៅលើ គឺឲ្យវាចេញបែបនេះប៉ុន្តែ input mask គឺកំណត់ទម្រង់បញ្ចូលវិញបាទអញ្ចឹងយើងមកចុចត្រង់ចុចចុចនេះមកអញ្ចឹងទម្រង់បញ្ចូលសម្រាប់ថ្ងៃខែយើងឃើញថានៅក្នុងនេះមាន 2 និង 1 បាទយើងចង់បញ្ចូលជាអក្សរក៏បានបញ្ចូលជាលេខក៏បានជាទូទៅការបញ្ចូលទម្រង់ថ្ងៃខែយើងបញ្ចូលលឿងគឺយើងបញ្ចូលតែលេខទៅបាទហើយលឿនមែនទេបាទអញ្ចឹងយក ឆ្នាំដល់បួនខ្ទង់អញ្ចឹងបើអ្នកតោះគ្នាអត់ចង់វាឆ្នាំដល់បួនខ្ទង់ទេក៏យើងអាចលុបចោលបានដែរយើងសុំតោះពីខ្ទង់បានដែរស្រាប់ថ្ងៃណាបាទខ្ញុំលុបចោលសិនបាទដាក់0 2ដងអញ្ចឹងមានន័យថាយើងបញ្ចូលឆ្នាំតែពីខ្ទង់ឯងទម្រង់ពីខ្ទង់នេះវិញបាទអញ្ចឹងយើងមកមើលយើងចុច save view បន្ទាប់មកយើងដាក់នៅក្នុងកន្លែង ក្បួនបញ្ចូលយើងបញ្ចូលធម្មតាដដែលគឺបញ្ចូលខែថ្ងៃឆ្នាំអញ្ចឹងយើងបញ្ចូលខែមកឧទាហរណ៍ខែ12យើងទៅថ្ងៃ31អញ្ចឹងទៅបាទបន្ទាប់មកឆ្នាំយើងបញ្ចូលតែ
ក៏ទុយបានឧទាហរណ៍8 5ដាក់លេខ8 5មកអញ្ចឹងយើងបញ្ចូលបាត់នេះវាលឿនពេលដែលយើងមានបញ្ចូលតន្លៃចាស់យើងបញ្ចូលបាត់ហ្នឹងគឺលឿនតាមមកដល់ពី 6 8 5ដល់ពី 6 8 5ឬអីចឹងទៅយើងវាយតន្លៃពីទុំពីខ្ទង់អញ្ចឹងនៅពេលយើងចាក់អញ្ចឹងគឺយើងទទួលបានលទ្ធផលដូចធម្មតាដែរឃើញហ្នឹងគឺបានលទ្ធផលដូចអ្វីដែលយើងកំណត់នៅក្នុងទម្រង់ format បាទអញ្ចឹងពេលលទ្ធផលគឺចេញតាមទម្រង់ format តែកន្លែង input bà hai mối tiệt cứ tẹt tông từ năng input mà thì đấy cứ thì họ thả lời nick nhom miền thẻ ball mối chỉ bảo phải password đấy nè lời chắc nhom chưa bảo cả thẻ ball thì mấy nhom thì họ lại này thì họ lại này thả password và anh chứ dương vô chỉ sort thích má hay trong input má dương ai cũng nói chỉ bảo phải chỉ password và anh chứ chơi dễ hay dương rồi chỉ tùng rong password trừ có tùng rong nào để dương thời ca thế này là dùng vô password finish và hãy dùng vô home view yes mà chứng nơi trang lại nè và nơi trang lại nè cứ bây giờ bây giờ tới cứ giữ lại mà khởi vị trí tầm rộng password chứng khi tôi tới sạp password này cứ kê sạp bằng cả table user miễn username password chứng hả chứng username sạp tục chung bố password sạp tục nơi lấy sống ngát đấy ở đây cái mà khởi về cái chỗ tới cứ khởi chỉ password chứng phải mở đầu và chứng tầng ổn này cứ tiện tôn từ năng input mà và lần này dùng một to cho mỗi nâng phía bộ thì mỗi tiết cứ caption caption ý cứ dùng ra xâm rạp đầm nàng biết rưu có chung nụ biết từ lỡ chung mô phiên rưu có từ lỡ bản dưới tất cứ chiến tố tất cứ lỡ chung mô phiên nâng tại mặt đầu nét và chắc chung nụ dẫn mấy đầm nàng dẫn mấy lỡ như một tì ho từ lỡ cả bình châu từ lỡ phía bản này mùi mối phía nèm dẫn dưới người ta lại ít cứ phía teacher nèm lại ít teacher ID dừng tẩy về các dân tư ca đặt chung mô phiêu tầng ổn ít tư chỉ chung mô xế rưu có chỉ chung mô khám ai ở dân là làm bây giờ nghỉ sử dụng là chúng ta chỉ chung mô khám ai nhưng bây giờ chọn là chung mô khám ai thì tôi tới dân mình rơi cài việc và chỉ đối với video mất dân cài nội tiêu hình đã là chung mô lục rù và chung mô lục rù và rồi có chung mô rù đó ai rù sẽ rù bỏ chẳng hạn và chung mô rù chúng được bên ấy cứ nhầm ai cho cả phạt đồ bạn hay bây giờ trong phạt đồ cục phía dưới cục đồ tẩy vân tay dừng mơ từ lỡ bây giờ khiêm design mà dù vậy nhé chứ design dù nhưng chẳng dừng khuyên thang của lãnh phiên em dưới cục đồ đại vì cố viết chỉ phiên em được nghĩa và chẳng được bây đại phiên em vì đồ bạc nghĩa cứ chỉ tu tới vì mình thoại bị bạc đào dưỡng nông ca relationship table rồi còn được nông ca đại dân sử dụng cốt đồng bày hay chung một phiên mà bà chẳng hả nè và chẳng được bây đại dương đặt một máy cứ về dùng xe cốt bị ở support để từ trên trăm bách đồng phát phiên ném rơi ta chỉ mua ông lệ nhé và chỉ cài một bánh chỉ cho nèm và nó phải đẹp thêm cái thì cho nên trong phiên lại nít dương xe má bây giờ dù má cứ việc cài ra được kia thì pro lại nít nâng cả lại design cứ đôi chân kia tệ vấn tải dương nơi tại từ tôi thả chút bao nhiêu trong ca bị nâng chỉ một mài đứa con ở rẽ xa thì chờ nên chỉ mua phiêu phần tay cho vì bằng hai chế mua ếp xe chẳng hết này bạn chẳng dương ai thử bạn bạn chỉ design dù má cứ dương chùm đồ phía nâng đòi phía xe trong lại kẹp xa nâng ấy bảo thì hình trong chùm đồ đòi phía thay lục rù và lục rù tôi có rù chùm một rù và chùm một rù và dương xe chẳng má và ta mới dương xe mà hay dương ví dụ chẳng lại đi trên chùm một rù phần tài nơi khả nông phía ném dưới nơi rẽ xa chùm thị trở nên đại rồi còn mùi tiết dương cho đại sao lại nít đặt teacher nên đặt đại phần tay lại nít dương cho đặt vị thang professor chỉ là cái này ở về lo nè và professor professor như vậy và professor phần tay đại sao tại chung một phiên nãy giờ ai cai bán ở lại lúc bán đại sao ấy đại sao gì tôi chọc vô tập prapra chuẩn bị nên thay bộ sinh mà tại hai được rồi chọc prapra chuẩn bị nên cả sẽ cô bạn hai dịp chưa cài cô thì họ chẳng hạn nè chẳng về đại dương trong đồ chung mua từ lờ phía dương ở trong phạt đồ chung nít và dương ai cài viết trong lại caption cứ dựng lại chung mua đồng nàng và lần này dương bằng to chung mua nâng phía property mối tiết cứ default value và default value nít dương ai cầm nọt từ lờ và phải tình này chỉ sọt thích và hai ngày khái có miền đáy và dương ai cầm nọt chỉ default value bạn và ta default value nít cứ dương ra sẽ đập thử ấy default value mình nên tha value tu tử được gọi đồng lại tu tử mối này phía nào mùi và đồng lại tu tử mối này phía nào mùi mà đồng lại tôi tới nâng dần mình ưu tiên ho tha lời ní dương ai cũng nói đồng lại tôi tới từ phía pet cộng ban và phía ngày khai trang cận ăn cộng ban phía address cộng ban phía phone cộng ban này
lấy những ưu tiên hoa từ lời việc phiêu phôn mùa chọn vô việc đẹp thông thì nâng xâm lúa này lòng hát điện đài nét bản chân chỉ tu tử về đẹp nhưng mà cho tình này ưu tiên hình cho thật thí xôn xôn phí cho mùa thả bộ phá và hơi phết sợi chân tới ngay khai chân cảnh đó nhỏ bà cho thế hệ lý tử sát nhưng ở bà cho đáy nhưng rùm lộn chào và nhưng rùm lộn chào tập mất thí xôn xôn bấy và xa xa ở chân tới bà sợi bà phát tập mất trong cái lãnh phố ní dân bà cho mà bà bình minh tùm rộng ở dân bà cho sẽ đạp đọc phi ưu tiên hòn chẳng chẳng nơi phê đại dân bà cho tình lấy bản nhẹ vì ở miền này khó thế vận tải dân khinh hạt là ní rùm lông chào ca đại dân rùm lông chào ní ai bị chạy thay dân nâng ọt bàn bà cho rực ọp lịch bà cho chẳng chỉ tu tên nơi phê đại dân cọt đầy tù sạp bà bà nàm nhé bà xin chỉ ọt bàn bà cho dân ảnh nộp việt hán nộp phôn ở dân đời được ọt miền đầy tù sạp chẳng phê ọt miền lếch dân mình cua rùm lông chào dân cua tham miền ảnh nộp xùm khó chẳng hả vô thì họ thành những nộp thành nộp phôn vận tải nơi phê kim trong lực xe việt hán nộp phôn cứ sổ xe ọt bàn thế đại sao ấy đại sao ta dựng bàn xét tùm rung sạch cháy được không input mát từ tờ đại bà cho tùm rung đi và được chứ này làm bây ở vị trình bị nộp phôn xoay vào vọt ở dưới nơi phê đại dựng mình bà cho tình này cứ dựng tới cầm nó tạm bởi dạ default value và chẳng những vô mà dựng mà đã được không default ở lại design ví dụ hơi dựng đã mà dựng trong loại phôn và được có sọt thịt này phôn nâng cậu bàn đá hơi dựng cầm nó trong default value và dựng đã chụp không nặng trong biết bên cạnh bình cho đồng lãi cư dân trời sẽ không thông minh cả đảo phí làm bây giờ sẽ thông minh cả đảo phí này tỏ như chuyện ship ở job ship hai chuyện lại mình cả đảo phí nơi bật nơi job enter đại cố nữa nè và chuyện lên đăng phí đòn và chuyện mối phí nhưng trước quy trình mình cả đảo phí xong hàng dân hãy vô khó sơ dân đã được hàng nông nấn làm bây giờ sẽ xong được nông nấn và nhưng chẳng dân sẽ bị thân no phone mà rưu có xong không ai của bạn này và nó bây và nó phải để dân sẽ bị no phone và dùng tốt no phone và no phone chẳng mất dân xíu và tổng mới dân view mà chân và niềm mình đi phô về dù mua no phone và chân khang lên ý cư bị ẩn bằng hai thế đây xa ta ở dân chập đam cũng nọt chập tăng phi record đi bay tử và chân khang lớn ọt ấy phải tên nét bởi dân trong cũng nọt tùm rung tăng phi lớn mất cư dân sạch tăng phi tùm bộ mà ok chúng lấy nhầm sạc cho chỗ tên này mà chúng đã thả thí xôn xôn buôn và chung mua đã đa dân tới và pro và lý tụ sắp nhầm ọp cho tới nhầm rùm lộn cháu và hãy học về thí xôn xôn phám chung mua cô dân tới và chẳng nhầm đã thịt pro thì tới hãy lý tụ sắp dân cho bàn thông bà đà và chúng nó bây giờ dân rùm lốn cứ vị trí bị thay no phone trong cái line phone này và nếu cứ chưa ngay cùng nó từ lượt default về dù được nên đã chụp qua address chẳng và dân chọn ở default chỉ tu tới trên bị thay khai bản tập bộ này đây xa ta chỉ tu tới ô thì họ lục rùi lục rùi thì ra mà bị khai bản tập bộ chẳng dân ai cứ ngay cùng nó default về dù nó trong address bạn chứng vô design về dù mà dân đặt màu dân chọn là address hay dân cùng nó default về dù đặt tháp bb rồi có bàn đồng bóng chẳng tới nè bàn chứng nhân sale mà view bàn chứng cứ mình default bàn đồng bóng tôi bây giờ mình phải chỗ có lột bàn đồng bóng này phần tài khẳng lời nít ọt ếp phải tế nè đây xa ấy đợi xa tại dân chạp đám set default value chạp bì chua tì pra màu bàn chứng ca cầm nọt rồi có set từ lời default value nít cứ vì ếp phải bì chùm nọt để dân chạp đám thú vờ mình rộp chạp tăng bì tử bóng màu tế nè được chạp bây giờ mình phải nè ca không ca cầm nọt vì hơi dân cô ta cầm nọt chạp tăng bì tử bóng môn về dân phải chỗ tên này và ok là những bản to tới chấm nội mối tiết cứ trả tồn từ năng validation rule năng validation và validation take ta pin năng dạng mạnh nhé và trả tồn từ năng pin chấm nội này cứ chia ca đại dương cầm nọ chấp và validate rule nghĩa dương cầm nọ chấp từ lời ca bên châu tình này uti ho lại page đi chót làm bài đôi không xâm lùi lồng hát và page chỉ tôi tới cứ dùng bên châu bàn page professor mình nhé hoặc là những lịch lục áp vào đấy và anh chứng nơi bây giờ bị chỗ phép lọc phép giấy và về khác nhạc là có bạn mới có bị chỗ tới chị ếp sĩ được có bị chỗ khó bị viện mail được có female chân thầy và bây giờ bị chỗ khó cứ giờ ngọt đấng ấy bị chỗ hát cứ bị chỗ là chứng dừng hoạt mặt cài được chứ nếu cứ dừng mình ở còn bị chỗ khó chị đạch khạp dừng tới cái còn bị chỗ đợi ở trời được chứ nếu dừng ai cũng cầm nọt chút bạp nên lưu phiêu mùi nặng và lấy đạt toàn lại phê đang mất
lại nít các bác lại nít các bạn hỡi dân vô mà dân đặt trong lại vào để rụt bạn chứng dân trong ok rồi xây bàn pi a class dân trời xây được nào nè bạn chứng ưu tiên cho ok xây bàn pi âm xây pi âm mà hỡi dân ok xây bàn pi a tiền f chứng dân đọc clear và hãy rồi xây pi đã o nâng rư nè hãy đọc clear so f và mình đi thay dân ạ nhạc ok rồi xây bàn ta âm nâng ft nè âm rư cơ ft nè bạn chứng dân xả là bóng xe xem anh chân cái này bạn mình cái đầu tiên dùng smart board nhé bạn dùng xem dùng dễ mà bạn để xa vị trí message để xa tên được không feel page dùng để dùng bàn phải chơi hay đứng bên miền tây này khác khó chấp bạc không nè bạn chú má bạn để cái này khó chấp bạc của dùng anh nhận ở kia phải chơi bàn tại anh ở mình chân để xa để tên đi bàn phải chơi rồi hay cứ viên đời tại bọn hàng chẳng nhé bạn chân một tí hoa nhưng phải chơi thì xong xong cùng môi chân tới và chú mới chú mới tới và đọc về cái này nhưng phải chơi female và hình chứng dương mà đồng lô một ngàn đấy cái nhé và vì lô xa buổi tháng nẹp mình ai bên chỗ lấy việc phi mẹ tê đây xa tại dương bản cầm nọt thá từ chỗ bàn tờ ấm rư cơ ép và nít cứ chia ca cầm nọt từ lời chút bạp nế bố thì hỏi dương bà chỗ ai hết bàn tay dương trở lòng thang ai giới thiết gọt bàn đại và hình chứng cứ ăn nhạt ở bên chỗ bàn tờ ấm rư cơ ép tê và đối chứ nế nít cứ chia ca cầm nọt từ lời chút bạp lấy kẻ hạ thá while dead rule và chúng dùng escape mất là bị lục được còn lục bị chào mất và hơi dùng design view vậy và đứa con này tóm lại trong mình thay phim xem cái đại ai cho cái vì bị chỗ bác cứ dùng tới đọc clear hay xem cái đại o để lấy dùng hạn nhà để cái xem bàn free mail hay đăng mail đọc clear mail và chúng dùng ok xem bàn buồn phiền thấy nhé chúng dùng sale view và giờ xem má giờ tiến view chúng dùng sạc là bom phải chỗ free mail và nhé và chắc bây giờ phải cho female tại miền ai và nè hoặc bạn và nít cứ chỉ ca cầm nọ cho bạn nhưng chẳng những khách hàng là bây giờ dùng phải cho khó với người ta dành lộp tiền xa một nhiệt trong tiền xa một nít cứ chụp tiền xa được bỏ cam thì mình sẽ access phần tại ở sản phẩm này làm rác bây giờ cho khó của ở trẻ mơ là này thì mình chẳng ấy rồi cho nên dùng ai có cái của message bán được về để kịp cho khó dùng trong ở trên message của bỏ dường và chẳng những ok máu dùng ai có cái cầm nọ bán trong lại và validation thing và chúng được về để kiểm tra copy chữ bài để dùng cầm nát ta dùng trong ở bằng hành vi ấy chúng muốn thì họ ta nhưng sẽ chỉ phải đại tới lúc này mình ai vì mình chối tình này cái vì việc và thì họ ấm f female nâng mail bàn thể và dương thì này dương tới đấy và chứng minh đây ha ní cứ tăng xa là bao dương và chứng minh chọc đàm xếu hai ví dụ chân được về đàm nam nè phải cho tên này khó của thì họ female và khó và viết đăng chính xa xa bạn đi bình lâu nét mình ai vì bình cho tên này cao vì ấm f female nâng mail bàn thể và ní cứ chạm thông tên ứng ca cầm nọt tên lỡ validation rule nâng và để đạt xuân thịnh và để xuân rút cứ cầm nọt lẹ khán vị đại dương ảnh nhà được ghi xế hơi và để xuân thích cứ bỏ hai chiếc càng xa một bình và hai nữa cái nông phía bộ thi mục tiết cứ phía bộ thi trong cái nữa cái nông mê riêng access basic của dưới này hay xa bạc lại những an toàn sắc xa thế và nữa trong cái mục tiết này thì hạt hạt required và required vì mình option phí no hay đừng yes và no bê ná dẹp bê nà chỉ tôi tới đưa về đại dương của châu tập lấy dựng thôi nhé phía môi trường nốt những ai ủng lộn cho bán dựng ở trong bài học bị chối nên thì họ thả lực là thí xôn xôn vâng hỏi dừng lại chung mua professor nếu như ở bàn bị chối chung hình những chưa bị chối dừng ủng lộn được gặp lịch bị chối lên chứng thì họ nè và chứng ủng lộn đó ở trên tới chứng dừng một bị chối tuần này mùi tiết bàn ấy và ủng thì họ thí xôn xôn cùng vầy và chứng minh hay dừng ai ủng lộn chua càng lên thì bàn vấn tài chúng tôi đang tha ca bị trôi từ nãy miền ở phía khác trăm bạch ở trên tôi đẹp bị trôi tại một đồ mình ai ở lỗ bàn tay chìm sẽ chung buồn chẳng buồn chẳng được về để dương riêng đo phốm và ấp nâng này anh trong lùm lỗ và lùm lỗ bàn này tôi đẹp bị trôi chỉ đại khát tôi cho nên dương ai của ca cầm nọt bán trong cái lãnh required và required smart no nè miền này thác dương ạ là nhà để kêu lùm lỗ bàn còn ta bị dương cầm nọt required smart dây miền này thác tôi tại bị trôi từ lỡ phía là dương cầm nọt ưu thì hoa dương đã mà dương trong cái lãnh teacher name lại này các bạn lại này các bạn dân vô đồng lại thì quay ở đến smart giải huyền và hãy dân xíu và
hay dương yes má you chứng là dương xả là bỏ nè mấy nâng cứ việc phát tới hai đời xa tới dương cầm nót chặt thì chặt tăng phi chậm lại đi màu chứng nhưng chặt đam phi chậm lại tới về thì sơn sơn và cùng bốn và chứng dương bầm lộn cháo hơi nhung anh ấy dương phải cho tham đá của bạn đấy hơi dương xả là bỏ màu phải chỗ và dương xả là bỏ dương màu dương mà đã chua hơn cái gì đấy bạn ấy vì thế bạn thế you must enter where you in the TBL teacher dot teacher name field mình để thay nét tới tại bình chỗ tôi là lấy được không phía teacher name được không thể bỏ TBL teacher bỏ dưới nè bạn chứng tới tại bình chỗ mình ai ủng lộn bạn thế bởi trong bình chỗ chú một chiếc cứ tới tại bình chỗ chú nâng sẵn chẳng có tí hơn nhưng mà bình chỗ chú nâng chẳng ai mà chụp xanh kết bạn và ní cứ chỉ ạc tình lấy nấy bị thay thì phải ở bạn được chứ nè away the young man subsan the knong video made in it, good that don't the field property, then mean the field size, format, input map, caption, default value, valid rule, valid take, then required. But the check you could handle of meaning joel, how you can add the watch and winning room hat, no knong video on top band. Okay.